Wel, yn ymuno gyda ni nawr, mae neb llai ond gelyn pennaf Game of Thrones, Iwan Rheon. Iwan, beth o ti'n meddwl o'r Game of Thrones diwetha? O'n i'n meddwl bod yn ddiddorol. O'n i'n meddwl lot o beth yn digwydd, ond Game of Thrones. Ond ti'n ma'n Steddfod yr Erddi fel llywydd y dydd, ti'n teimlo'r pwysau? Ydw, Good job. Lot o bwysau. Os ydych chi'n mynd i fod mor gas e heddi, chi? Wel, so'n gwybod, dwi'n mynd. Diolch yn fawr Iwan, a joio beth ydych. Pobl o ceddi. Mae'n i lot o bethau gwahanol, canu cyd-adrodd. Diolch, Tydyn. Os oes gystadleuaeth i chi ail-agos. Diolch, Wel, mae rai yn dod yn gogledd a mae rai yn dod o'r de. Ond mae yna rai yn dod yn bellach byth. Ble chi wedi dod bechgyn? Da ni'n dod o Drylew. O Drylew, not y gwn iach. Chi wedi mwynhau'r Steddfod? Ydych. Chi'n cystadlu heddi, boys? Na. Draw i stondin Undeb Rygbi Cymru, ych chi ddal ar ein. Diolch, boys. Endigedig. Diolch chi dda, Wel, mae nifer ych chi'n gwybod bod y Spice Girls yn dod i Gaerdydd heddi. O ni wedi ffindio Spice Girls y maes. Merch yn lawr! Hey! Wel, na fe, di llun di wneud. Ydy wir ar dyrod olaf i Greta Jacob. Ond, ni'n cadu dy fi bore fori. Bydd wir. Ysgwm ymlaen, a mae'r noson megis dechrau. Glaen mis ar llifan. Wedyn Gwilym, felly. Digon i Hanes. ddod.